Dampi ka ngaichat chu. Evangelist teni ani hon a thum an a thum uva hi. Oi pu, i neipa toh abon uva hi khatvei abon uva taona ka ngaichat chu. Abon uva ei taopi ding ka nom na. Kei jong kikhel khat. Pen kitaosah ding jong chu ka le sina na. Abon uva ka kou khom a, thu ka sei a, abon uva ka kitaosah. Lungsetna kimlou, pancha tia eikou nau nem chu. Van baba i kikhel te. Pathen cha ei kikou ding. Hallelujah. Loupina i chan diu ni chu. Amen. Tun hung hung loi tante. I Pakai i mu teng ule. Ama mel i put diu. Hallelujah. Vevin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou, pancha tia eikou nau nem chu. Van baba i kikhel te. Pathen cha ei kikou ding. Phatthei i channa ding uvin. Tahsan theng hiu hite. Thokit Pakai anga dingte. Amai lhai i mu diu. Vevin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou, pancha tia eikou nau nem chu. Amen. Van baba i kikhel te. Pathen cha ei kikou ding. Vevin lungsetna kimlou hi. Pa neipe u hi. Setna lampai mangsa eiho. Pathen cha kimu ding. chen ding u hite, natong in gon ute, eiho Pathen chate. Tua chun mipi ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Khopi hoitah a um. Pathen Lhagao Thuphon eihoupi nau, date 15/12/2023 nikho eihoupi nau khat kahin simdoh nomin, Lhagao va gilkel le dangchah hung ho mi hampha nahiuve. Hiche leiset a nachan diu kiu hilou, van gam a jong nachan diu aume. Nakipana diu nikho anaitai. Hiche leiset a nget le thih eh in asuhmang thei gou kholnan boi hih un. Vana twi le thih eh in asuhmang theilou van gou joh khu del joh uvin. Ajeh chu keiman nangho dinga van mun kasemsa aumnai. Hiche leiset hi chomkhat a ding bou ahi. Hiche leiset chunga kipana jong chomcha ahibouve. Keiman kakoipeh u van muna van gou ho tonsot a kem talou ding, hiche chu nanei uve. Hallelujah. Pathen in eiho chulai muna taona manga hung jing ho, eiho eihoupi nau kamcheng ahin, thu isim la ho jouse a din Pathen in phatthei boh hen lang. Tuni kimanchahna diu thu, Pathen thu a ilamkai diu Upa Mangneo ahin, Nungah Tracy, Nungah Lhingbem, Evangelist Hoinu, amaho chenga kona Pathen vahchoi la sahna hintin, Pa Manglal in phat chomcha, minute 2 tobang kamang nom e tia aman phat ipeh diu. Chule kipa thuseina Pa Ngamlen, pumchanga ana phah pa chu hile kilomin ama kona jong tuni kipa thuseina inei diu ahin. Masapen in Pathen henga kilhanna nei utin, chule hiche na dinga hin tuni hin taona ngaichat, haosa ho le nampi ngailu mipa ho a kona taona ngaichat hungin, insung langa konin jong kahetsah in, mo jong chulai muna phong din nang mipin tao te ti chu deisah ahi jeh in, Pa Nekhulam, Pu Nekhulam, Tingkai haosapu a konin, taona hin thum thei a kaum jeh in Pa Pathen kathangvah e. Nampin lampi kisem, Kotlen to Joujangte Lambung. Boina jouse aumlouna din, tunin nampin taonan hin geldoh un. Maicham ahin semin, ahetlou ho dinga chu, Moirang sahlang eiho lampi, Kangpokpi lang toh kijot matnau lampi hi, hiche semna ho, boina umna lou dinga Pathen henga taona ina man diu ahi. Pate ho a kona, gal jeh a muntina hentang a um ho le songkul a um ho dinga taona ngaichat um ho jouse taona ina manpeh diu. Chule counseling class jani nikhon vel 95 lhinna Pathen mapuina jalin lolhing tah in mi 104 ahung jauvin, chaina min Pathen koma kipa thu asei utin, lhagao a pengthah ho jouse din taopeh utin, akihetchetna neilou mi khat le ni aumin amaho jong akit teng lang jao theina ding Pathen henga taona ina manpeh utin, Pathen in hung lhung ding Monday nilhah pung 8 le ihung vil ding jal un jong tunin Pathen koma kipa thu asei kit utin. Tunia Pathen vahchoi la sa ding ahin, phat mang ding Upa Mangneo ahin, amaho jouse bonchan taopeh utin. Taochaina hi Pa Thenmang, Evangelist Thenmang in neipeh u le kipa um inte. Bonchan Pathen henga kipa thuseina anei taute. Ngailutna dim Hepa, nangman tuni chan geiyin tahsa le lhagao a nangman neihung vil jing uvin. O Pakai Pathen, nei ngailutna jeh uva tuni nangma thokitna ni loupi tah ho, Pakai Pathen. O, hilai muna nangman neipuikhom kit tah jeh uvin, Hallelujah tin namin loupi kathangvah in ahi. Tuni program ho jouse nangin neiman khompi kit un lang, Pakai tahsanna neisuhdat peh uvin lang, nangma ngailutna thah a kahet be nau le kipana dihtah a kamun chet nau hi dingin ka program jouse u hi Lhagao Theng in eiumpi tauvin tia Nazareth Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Amen. Hallelujah. Phat aban nasa lou tin, masapen in Pa Manglal phat peu tin. Aman phat ahin man chai chai le, nungah Tracy, ama kei vel din talou a hung dingdoh pai ding toh kahin hetsah. Kei phon ding hi ngansi louva kachanga kakilah jeh a kaphon ji ahin. Testimony phong ding jong kahipon. Gamdang thudang lah a phong ding jong kahipon. Jan hi a chu hung kai ding kati ahin. Kana kol athah in anom pon. Doctor Selet ka kivetsah le, lou eipin kakiloi, kakiloi le. Tu jan, jan hi jan khangkim a kahung khah le, ka bilkol hi microphone hita kibeng a speaker mai a kitou bang jeng. Ka inkoten thusei chu gurung, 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 gurung ta. Kajah phat a chu doctor a ka che kit, anu khah lang penpen a ka pan le, nilhah lang pung 2 na na nin ve uvin. Eivet lou diu tam tin nurse ho koma, keiho sese langa mi li mi nga hi doctor pan vet lou din eiti khat uvinte kati le. Ahipoi hepa, agilkel val a le bu neh a che hitin, abu neh chu kangah kit un kahung kiven. Jan hin kahung lhun lhun lou kaloi in lou kanen. Tuin kalin speaker mai a kiding toh chun kabang tapon, kakol in thu anja tan. Kakipah lheh jenge, Pathen kathangvah e. Tuni ahi, ikimanchah na diu, sound system, music thu, ilasah dan u, artist hon lasah ding dan u, themcha khat cha isei diu kanom in ahi. Amasapen in, chiva microphone inei u hi, chiva spring a kichem ding ahi na. Hello ha. Asem hon chiva spring a kichem ding a isem piu chu. Selou chu kom hi. Kum 10 kihe jongle selou mai thei chu, se thei chu. Asunga ojar hung le chiva, a diaphragm toh ojar kimatna hi neocha khat cha goma kiman hin. Hitin bol pou ti kati chu. Lou lou di chu. Khat in ahin kichoi doh di chu, chi hi, alum hi. Ahin kichoi doh tete di chu. Chi hi mipi dinga kisei behseh ahipon, hilanga hung nui ho a dinga kasei ahi. Hitia ibol di bou chu ta hi, selou di chu. Ta spring um chu. Hita um chu hita ibol lou dia. Akhut ni kitho ding. Hita khut dei bat bat kikoi ding ta. Che toh kha lou ding ahi. Seina ngai lou le alum hi nan kichoi doh diu ahi ni khat le. Chule ama hi in chohpi vai kipa tau chu. Thusei le po lang lang jeng a ngei a ngei jeng. Ahivanga ama hin anchah khat anei hi chu. Hilanga khun oi vase jongle ama hin bu chom me chom aneh hi jeh hi. Aum lou le. Khulanga khun, me le pu dimset jongle va hi ging lou di chu. Khatvei doctor hi agin na. Pathen ni ho, Saturday ni ho bang le chang jeh a chi ni a chu. Ama an an um lou ahi ta chu. Ama an um lou jeh a chu iboi le le, microphone thah le le jong i um ui chu. Ama hin an khat anei ahi jeh a chu. Tuna hi lamkai lang ho igap diu ahi. Kei kahung kigap masat pen ahi, lamkai lang ho igap diu ahi. Hilai muna thumun chang ho jouse hin, chiva a anchah hi aneh hu ahi jeh a chu. A anchah hi ichoh khom khom diu chu. Ahi ti jeh a chu. Anchah choh dan jong hi ken dukan a kakimo choh dan ta jan ha mingol thil hol a kaga hol ahin. A channel jong tamtah kahin doh ahi. Chi battery ho hi 2500 jong aum in. 2100 jong, 200 jong aum in, 1000 jong aum in. Ale, chi hi, kei chun 500 tou hi nata katia, ahile, 500 chun packet khat hi ipi nata kati le, ana hi pon ahi. Khat a hi 250 nga man chu. Chang li a hi 1000 hi chu. Ahi ti jeh a chu, ken chi hi microphone thu kasei theina dinga, mipi hon thakhat tah a thu ingai theina diuva kahin choh masa dingin. Pu PS in jong la tam sem val behseh tan. Album atho toh. Ala, avel vel a la asah toh. Ahi ti jeh a chu, Pu PS in chi packet khat ahin choh ding ahi. 1000 ahi. Chule speaker ho hi, chilai a thum Pathen thu eihil ho hin. Toh, aha neh kit uvin chu amaho hin. Pu PS sanga aha neh chu. Thank you, thank you. Aha neh jeh a chu, ahivanga inchen ho le sum le pai ihahsat jiu va hi. Mi ni hung kitho a le, packet khat khat an cho diu ahi. Chuti teng le chuva hi agilkel ahile hi langa na. Puchari teni khun hin chan kit set ta het la bang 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 an ti kit ta chu. Ahi ti jeh a chu, thusei ho jouse katin hethem uvin tin na. Oi Pu Thanglal jong na. Thuphon ni ho jong le, Sunday ni ho jong le, phat sao ni pen hi, ana aman jong aha man chu. Athum chan na aman jong aha man hi. 500 pudoh la chu pang teitei di hi. Na report u kangai de, ahung kin Monday, Monday ni apat a hi, hiche kaphon ho hi kei koma nan submit diu. Ken chi battery ho hi na, charger sa ho le charger sa lou ho hi sakhao khat a mo het khom thei e poi ti chu. Achang chang a na koi diu hi ti chu. In hil hi chu. Uncle, chi battery ho na charger, na charger na khon doh uva le alom chang a na koi lou diu hi ti chu. Achang chang a hetna khat kisem un ti chu. Atam teng la vet nei jin, nei het chu na ti, kahe tai, kahe tai kati. Chi chu, kanu toh kachanun asakhao chu khui di chu. Single barrel chang kisot lutna banga kana. Tiun kan khui kit diu ta chu. Mipi dinga isei u ahi. Chang chu hi sau tin. Ai ti so ha ding e. Sa e khat, chi, ai ngi la to, tham ba. Kai khat de hin. Artist ho koma, hetsah chu sopi ho koma na. Microphone hi, nahung teng uva ahile, a-eng ham, avom ham, asan ham ti pen hi. Nan doh uva ahile. Operator teni kan so. Akhao eng e, kilo kula akhao eng e. Chi vai hoi, chi hoi mit on sa koi chu, chi be ngai poi kati. Be ngai lou te. Chule, artist ho koma kasei nom chu kei sang vang them nahiuvin. Kei solo bol khalou kahin. Microphone hi chi va vang ho hi, hupotna ding le hulah lutna dinga kisem hi chu. Ahi ti jeh a chu itaitu lou diu chu. Itaitu uva ahile hupotna ding le hulah lutna ding umlou jeh a chu speaker hung kuji ahi chu. Chuteng le mipin ma sound angei poi tile operator teni hi ithalah dan uva ihouset u chu. Ibol lou diu ta chu ang tukal. La phal seinu kachanu koma chu vai khut chal kakoi lou ding tai ti hi. Chiva, chiva, na. Chiva koi hetai sah diu. Lasa ho koma katem nomna khat chu, nalau chu, siki, ascending, descending teng le, na microphone va hi, khulanga operator ho na control lou diu. Nala san teng le, na microphone nakoi, nachoi gamla jep ding. Na o chu, off langa sah diu hi teng le, nasu nai ding. Common key hi teng le, nadei bep a, nakoi diu. Chule, microphone hi, Pastor Jangsei le Georgia dinga chu inchi 3 gei ahi thei jin. Eiho general a dinga hi 2 inchi bou hi di chu. 2 inchi bou a thu nasei lou a, la nasah lou a ahile na 1 inchi, 2 inchi a nasei lou le. Mipi nakiphin talou diu chu. Akichai chai le kikhen le lasanu lasapa koma nasei diu ahitai. Ajeh chu, masang la ampli le horn kibul lai khang sound ahi lou jeh a chu kaga hilchet nom ahi. Chule chuvai daifam neocha khat cha, mecha tinte hi ola um ahi jeh in. Amai isip bing uva ahile microphone ku ding, achoplut ding banga achoplut lou ding, het kit u hite. Abana, microphone in la teng uva ahile, chiva hi ajeh neocha cha thum bou kibul lut ahin, aku hi dai thei ahi jeh in, akhao chun nalhep nom ahile, sao tah nalhep ding, hitia hi ninga nachoi ding ahi. Chule, hitia hi nabol sao tah a nabol ahile, chiva apin hoi hi, khatvei le langkhat a, khatvei le langkhat a ibol uva, tua hi hoi jou uva ahitai. Chuchu isei doh nom u ding ahi. Neta chun lasa ho artist ho kan kute, naote, chate ho na. Tukal teng le microphone ma ibe lou diu. Microphone nan sahdoh penpen chu operator teni nan sah diu. Akhao chi heti chu mo la ngam chi chu. Neta va. Chuta chun kasei doh nom in ahi. Abana. Seina lai ding ahi, khat teo. Khat va kathum le neipe talou jeh uva chu tuna kana sei thim ding ahi. Abana hi sound hoi le hoilou thu hi. Sound hoi le hoilou thu hi. Nan ja lou teng le nung langa hon. Sound ahoi hi e tale Meitei Bengali ho Pangal ho dan a na. Ipheng chang a isap hung a taute lungset tah in. Khat in sound akija thei hi e hin ti leu hen phat in. Nan sap soh kei uva ahile operator teni hi. Sound engineer lom lom ahilou jeh in nervous ache ji e. Tuna hi report hung chat chat ho kasei chong keima lou a hung kon kasei hilou pi chu. Ahi ti jeh a chu chu jong kingai them ute. Thalou kipilou ahi jeh in ngeitah in sei ute, sound kijai tai e, hin ti leu hen na. Chuti le amaho nervous che lou ding ti toh isei doh nom u ahi. Aging doh doh ho bou kan sei ahi. Tukal teng le hilai a la isah pat ding teng ule, chulai a song leader ho, sial kivo ho, keyboard tham ho, light bass, light guitar tham ho, chule khong neo khong len vo ho jouse hin, amasa sa in ana tu chu inung lahpeh lou diu ahitai. Hiche kaikhom khat chu ana tu masa ho chu ilahpeh lou diu ahitai. Ajeh chu hichea hin, ana kigel phalou hel, ana kingol dan dan hi jachatna khat ana um kha e. Hijeh chun, achal kha kha pen hon jong lungset tah a mipin thanom tah a la sah theina dinga, iti kabol le hoi ding ham tin, gelsoh kei utin mangcha ute. Tukal teng le hilanga sial kivo hin, khongpi vo hin, khongcha vo hin, keyboard hin, guitar hin, abon chakei ahi. Ana lhung masasa hon atu dan uva chu kaikhom khat ichai diu ahitai. Tukal teng le ikilahpeh talou diu ahi. Kei kahung jongle khong neo ahi, koiin ana vo jongle kalahpeh talou ding ahi. La kasah khu a kalam thei le kalam ding ahitai. Tukal ikilahpeh to talou diu ahi ti isei doh nom u ahi. Chuteng le, abana kasei hi achaina hi ding ahitan. Chua musician ho, instrument tu ho jouse hin, khong neo pa hi master hi ding ahin. Akihung lou laiya, khong neo chal pen pen hin, la hi ipat pat le ding, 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 ding ta, ipat uva la isah pai lou diu ahi. Mang deu ding, la chu chorus khat le verse khat isah jou teng le, warning khat abol ding, themkhat gang jep ding, verse khat le chorus khat isah jou teng ham, ni isah jou teng ham le, warning khat abol ding, themkhat gang jep ding. Hichea chu hiche khong pa chu, achu le akidop to pa hi a second hi, akipah teitei na dinga khong neo hon, ama chu master hi ding ahi, avoh teitei ding ahi. Lenkhom la le houbung la jong ha, khong voh dan achom chom ahin. Eiho hin lenkhom la voh a khong voh houbung la isah u hi. Dihlou. Kilhon lou. Kijuito lou. Kikabeh thei lou. Ucha hi thei lou ahi. Houbung la hi, atunu ma hin, sahgang a kilom umin, sahgang lou a kilom umin, hap le anung choi machona kivoh umin. Ahi jeh chu, lenkhom la voh a ivoh lou diu ahi. Choi jong neo sa khat cha heu tin. Tukal teng le hiva instrument tham ho jouse ikinung lahpeh talou diu ahi. Avelin thusei ho, kavel sei talou ding ahi jeh chu, jinga pat a kasei ho hi nan submit thei u ahitai. Kei chipa toh chun kakikhong in, kei chipa toh chun kakikhong in ti chu ken chiva hi kajih lut ding nikho khat le phat kan thum kit a le, iphondoh diu ahi, kakipah e, sei khel um le kingaidam ute. Pakai phai. Pha jousen. Tunia Tracy in la ngeitah asah ding ahin. Naote ho chapang neocha ho chu hung kit uvo. Amang thei lou dai record diu ahi. Tute ho, naote ho, kum 12 a pat noilang sese chu hin thah uvo. Tuna la kan sah ding hi khatvei kikhumsa ahitan. Ahivangin hichea chun kamin ajaovin, PS Haokip akiti veng le, kajachat o. Pakai boi thangvah diu ahin na, kamin am chu anal bol lheh jengin. Chuti ahi jeh chu, hilai kathah sem jep uva, iloipau, Shillong a iloipau, Reverend Seiboi chu kangansi a, ama chun lachang in thot a, hichu dungjuia chu kisem ahi je ti jong chu nei hepi leu chun kanom in ahi. Henge, Tracy in la hin sahpi uvin tin. Boi to hi, boi to hi. pa tah tah u. Nungah gollhang pha tah tah hung hi diu. Minu mipa monum tah tah. Tunia Pakai nivil nau hi, asakhi, a witness. Amaho hi ahi. Anungah gollhang, anupi upat diuva sumil lou diuva kabolsa ahi. Pakai anga kipana khat hin sei katin. Nangho chai le nakipa nau nasei u le, nadam nau nasei in, ken kanatna kasei u. Jana phat a phat kan thum in, ahoi jongle, phat chu abichin in, chapang neo khat, kum 7 bep, kum 8 mai mai. Najut le dam inte tia ahin pui u. Kakijut sah ahi chu. He pu, ni nga na, nga ve tham lang dam tan nate ti. Jani chan gei chu anga na hi. Kidam chom lou. He Pa Pathen. Kidang tah chapang neocha ahi jeh a. Nang hin sol khat hin tah kakitaosah e. Kadam ding pha nasah le dam ding kati. Pa. Hikoma nasei banga chu. Nathagui natna kei koi ahi bouve, nati a le nang thu thu ahi. Kanatna nang sunga. Nangailutna hung sunga kaum jing ding nati. Nang thu thu. Ya hi, tua, jania tenggol la dalhah u chu keini pe ding. Tua kona tenggol kakiphu ding dan ahi ta. Hijongle Pakai lungsetna hi jeh chun na, apha thotho in. Kakipah e he Pa kati e. Ya na, nakipa nau, nadam nau nahung phon ji e. Ken, kanatna chu kahung phon e kati. Kakipah e. Pa Manglal a konin, mic sound ho. Ma hin, chilang he ma mopohna kipe hi. Sound system nei, inei lou lai tah a 60,000 ahin podoh a, ama kona hung kibe be a, sound ho inei u ahi. Tuni chan gei na vekol jing ama chunga kipa thu seiyuvin, kipa uve, san khut ana beng ute. Kei jong 500 leu dingin sei kakipah e. Deu de jeng e. Phat aban in cha lou tin, Pa Ngamlen. Kipa thu sei ding ama phat ana peu te. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai phatna thu kan sei ding ahi. Kipa umin. Phat masa hin tiphah natna hi kana nei in, kaboncha keiya hi, aboncha keiya hi kaphah ahin. Pathen lungsetna le Pathen ngailutna jalin, hilaiya kahungna a kon hin, tahsa damna hi kanei jeh in, Pathen koma kipa thu kasei in ahi. Abana kasei nom chu hi ahile, kahinkho thusim jong hi chomkhat kasei nom in, phat ma kamu ngal a le. Kei hi, kapenna hi ahile, Evangelist nu toh hin, lhang khat khat na hi, anu mo kahi in. Ahile, chomkhat gollhang tabang hinkho kaman hin, eiho, Naga ho toh gal in nei uvin. Hiche Naga gal a jong chun, hiche khosung kachenna u, khosung a hin, Naga hon ahin bulhuh tan, 97 kum chu ahi in. Hiche 97 a hi, katupa toh hin, Rome a kageh lhon ahin. Kageh na lhon ahin, meichang a hin ahin kap tauvin ahile, kei hi vangsetna lutlut in, kamal hi ahin kap khauvin, kamal ahin kap mu hin, apai in, langkhat, agu aphah kon chu kan hin meichang hi akinga in, Pathen in eilungset jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Chuti lou le, tua hi this weekend a hinkho kaman ding hin, Pathen in kahinkho hi eichinpi jing in, tuni chan gei jong dam a eikoi jeh in jong vel a kipa thu kasei kit in ahi. Hijeh chun, kipa thu kiti teng le, damna kiti teng le, atamjo hi, damna thu hi sei a le kipa um in, ajo ni Pu Pau in ahin sei bang un ama hi dammona chu kipa tah a, aseidoh chu kavet na le kakipapi mama jing le chunga kipa thu kasei kit in ahi. Adang sem ding doh hin kipa thu isei le nop ma hin. Eima damlou, damna kingaicha kidam thei lou hi ha ahi e. Chia chu kahin sei nom hin tin chujongle. Tua chaina kasei nom chu ahile tun jong damthengna chu kinei in hijongle apon ho hi halkhat hi avat jep in hitobang dammona hi avel a chunga chuhna lou dingin hiva hung kikhom mipi ho jouse hin nataona uva nin geldoh uvin lang damtheng setna hi Pathen a kona kamu theina dingin nangho taona hi kangaicha e ti chu achaina kaseidoh nom e, kakipah e, keima seinom chu chan chu tante. Masa adammo lai a taona kimansah a video chu imu soh kei diu. Tehse hitam kiti tuni nang dindan le khangthah cha khat ahi. Kipa mama jengin, kum pha pha pa chu ahi. Neokhat le chu man hisah uvin atin. Evangelist teni taona manpi a, namse jeng ahi. Evangelist pu jong seiji. Hijongle Pathen in ataona manpi jal hon adam ahi ti chu, ken jong kahin jop be hin tin. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Lhingbem le Evangelist Hoinu ama phat ahin peu tin. Hiche sunga chun ikiphalna khang man dong khom kit u tin. Jani generator u jong servicing akibol in. 6200 lut kit in. Lamka tol sunga generator kipil a, aha man pen nai ve tin. Hinge hi dam kati pen um ho koma. Niseh a light hung lou le kivah jing, light thi thei lou hiche lai mun hi kati. Hung ta o, la sa ding, nahung kasei thun, nungah Lhingbem. Ahung jing lai in, thao ho pi phong lai choh jiu ahin, chukit le tulai tah hi jani nikhon jong, tibukum leu ho insahna ding khunpeh ho, ikoi ho jong, ina kitho jou kei uvin, khulanga ina damlut uvin, natong a pang ho jouse chunga kipa thu kahin sei, tibukim lou ho umna dingin jong, kisa jing e ti jong hi, ilunga gel jing a, akiphal nom nom ho jong, pan ilah thei u ti toh kahin phongdoh nom kit e. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin Pakai kavahchoi teng nom kasa diu diu. Kasa kahi sa ding ahi. Hello, hello. Check, check. Hello, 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 hello. Vahchoi lamin vahchoi ding, lungin toh vahchoi ding, tang louvin vahchoi ding, vahchoi lou thei kahi poi. Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauvinte, kakipah e. Hallelujah. Pakai aphai. Kipa umin, tulai hi kei jong kading khapon ahile, question kaha mu lheh jengin. Ibola la nasah khalou, ibola thu nasei khalou ti ho akija jingin. Phat chomkhat chu kei jong kachau lheh jengin. Kikhoma kahung ji kalhun ji le hin, kakijam jam jin. Mi kachena jouse chun ipi ti dan a iti gon nahim iti jiuvin. Kei jong kahat lou behseh pa kaga kivetsah le ka BP ana nem chu. Ka BP ana low in, kahin, iti ahi ka BP hoimo khalou hi Pathen jal a na. Tuchung chu ka BP na nem in, kagel le kadammo jong hipon. Aumdan hi, taona mol a ni 40 kom jou a pat na hi katahsa hi kidodoh nailou ahin. Chua niseh a hung khom uva imitlhi lona Pathen vahchoi laisah u hin. Kei dinga niseh a kahung chu kana jo lou dan ahi. Hia chu kana chau lha ahin. Pathen jal in kahung kichol jep in chua jong, kahung kiheto uvin. Tua hi Pathen jal a kahung hatdoh kit phat a kahung dindoh kit thei Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin isopiteu Mizo la khat hin sange. Arel sol ngailou. Vai, Pathen in vaihom hi ahom khel ngaipoi ti hi na. Pathen vaihomna toh hi ahom khel ngaipoi ti la chu kadeisah mama jeh in hin sang kate. Pu PS in acha. Kalah khel na khat, kajah khel. Pathen in phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Jing nikho le Pathen in pung 8 le ihung vil diu ahi toh lhonin, taokhomna hi nikho dang a iman pao a hi che lou dingin, nilhah lang pung 8 le, pung 6 le ina kipat diu ahin, pung 5 makhai lah le Pathen vahchoi la sahkhomna nom pan ding ahi. Hiche phat na hung dingin hetsahna evangelist teni a kona phalna kalah dungjuiya kan phon lhah hintin. Tuin Pathen kithopina puma phat mang dingin, Upa Mangneo phat ipeuvin, achaina chan gei ama in, ama deidan a in lamkai diuvin toh hetsahna kanei. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Kipa umin a, Pathen in phat hoi phat pha eipeh uva. Tuni nikho a, chulai muna ama thupeh dungjuiya, nam pumpi a dinga taokhom thei ding le lhagao ankong umkhom thei dinga Pathen in damna bitna eipeh jeh uvin, amasan Pathen thangvah in um hen lang. Tin le, a-o ijah nom kit jeh uva ithumna ho Pathen in asangin, jing nikho a, a-o ja kit thei dinga phat tepna Pathen in ahung nei jeh in, avelin Pathen henga kipa thu isei uvin, tin le Christa jal a ka insung mite ho, tanglou beh a chulai mun hung kalsong jinga, pi le pu, nu le pa, sopi le nao, amasan ho jouse, kajana le kangailutna salam kahin bol e. Tuni phat mun kachan hi kakipah in, Pathen phatna ho iseikhom diu ahin, tin le, angaina a Pathen ni hi achom beh diu a sermon toh thua iman jiu toh kilhon a, ken jong thumun kahin gongin, tunia ikihoukhomna diuva kahin gon chu, ginchat umtah seijui le ginchat umlou tah seijui, seijui ni thu a ikihoulim diu, inam pumpiu kong itolnau le insunga ikivaihopnau, houbungna itohna houva ijakai, hiche Bible thumun a kona hi, ipi ham, kivelvetna inei diuva hi kahung kigot ahin, keima jong Pathen a kahung kilhanin, nahon jong thu ingai pum uva lunggil a itaopi diuvin temna kahin nei e. Tua hi pung 1 ging ding ahitan, lungkham pou hitin, pung 2 chu kikhen phat ahi ti chu sumil pou hitin, ken jong phat chu hin heitoh inge katin. Lungthim kino lou tah in, ol ol hin kino thim hiu hiu hin na, phat na mang leu hen phan tin. January tarik 18, kum 2025 ni a, Pathen in a-o eijahsah nau, Pathen kamcheng ni hin simdoh inge kati. Nanghon hiche vannoiya dinga thu kapeh ho jong natahsan deh pouvin, chule o a kahung vil jong atahsan lou tampi naum nalai uve. Atahsan lou hon vannoiya dinga thu kapeh ho jong najui deh pouve. Nangho nachondan u le nakhandan uvin jong hiche vannoiya dinga thu kapeh ho jong nangho a konin neh thei ding khatcha um deh poi. Ahin tunia lhagao a kahung vil nau jong hi nataitom uvin, hiche hi nanghon tahsa lunggel a nasuhtoh uva, nahet theina diuva kahung vil u ahipon, cross a ngailutna sangtah a nangho kahung huhdoh nau hiche kipana nahet theina diuva, keiman ocheng tah a kahung vil nahiuve. Hiche keiya kona lungmon le kipana atahsan ho nachan diu hi kei kipana ahi. Hichu Pakaiyin a-o a ihung vil January tarik 18 na kamchang sohsa ahin. Vannoi mi jouse dinga apeh chu Bible hi ahin. Tunia a-o a ihung vil nauva a-o chenga ihoupi nau hi eiho Kuki te a ding bou ahi, ti hi hekhen them thei pouvin. Tulai igam sung u, inam sung u, vannoi leiset hui nun dan ivet na ahile, thil hi akikhel in, akikhel ding mong ahi. Pathen in nasatah a inam sung u jong eivil toh kilhon a chu eisuhdih diu, atah le alhem alhekhen ding phat process che jing lai ahin, thilsoh ho hin jong lungdong pou hitin, inam sung uva adih in tulai tah a common hi, social media letter ikithot to hi, amin che lheh jengin, nam sepai ho a kon a letter ijat ham khat imu uvin, houbung lamkai ho a kon a letter ijat ham khat imu uvin. Hiche ho chu um ding mong hitin lau hitin, ei chu Pakai in thil alhung ding asoh ding ho eiseipeh soh keu hin. Ama bou eihon ihet them tokah uva chu, hiche ho chu um jing ding bou ahi e. Tuni hin, thumakai tamtah seinom jong aumin, kikhelna eiho lah a jong aumin, Pu PS in jong la edit ahin bol in, achunga kipa thu iphong uvin. Amasa sangin angaicha in, asanu o toh jong akilhon dehset in na. Tengle ama chunga melchihna koi jong chu, ama jong asuhmil lou dingin avel in item uvin. Masang chun akijansah got lai na kondoh kon chun, dam hen lang Pathen melchihna hi lam chu helou hile, ama a kisonna um le, tunia ama chunga hung hi hamsetna lhung thei hi chu. Pathen in melchihna koi hi, ama adamna ding le inam u adamna dinga koi ahi. Hi kipa umin, aman jong athoh dan, alah dan, athep tah jeh in, Pu PS jal in jong Pathen ithangvah uve. Tunia Bible mun a ikihoulimna diuva kahin deilhen chu, thumun kahin seitan, ginchat umlou tah seijui toh, ginchat umtah seijui isei diu ahi. Luke bung 2 chang 1 na pat chang 10 sung hi ipansat uva, ikihoulim diu hintin, Luke bung, sorry, Luke bung 7 kati na. Luke bung 7 chang 1 na pat a chang 10 chan chu ivet na ahile, thusim khat aume, sepai jalamkaipa thusim hi akijih in, mun dang a jong sepai jalamkai thusim ho hi akisei jap jap na in ahinla, tuni kho a ipansatna diu pa hi, jat chom jep Pathen amugil dan le, adinmun a kona akumlhah a, Pathen toh, Pakai Jesu Christa toh akimuto hi isei got u ahi. Chang 3 a pat chun kadei lai lai hin ladoh ing kati. Jesu thudol ajah phat in sepai jalamkaipan Jesu chu hunga asohpa boldam din akou din Juda mi upa ho asol e. Upa ho hi Jesu henga ahung un khohsah tah in ataovun. Hichepa hi nabolpeh dia kilom mong ahi. Ajeh chu ijat u alungset in, houthu a kikhopna in jong eisahpeh ui, atiuve. Hijeh chun Jesu amaho toh ahung kilhon tai. In kom ahung gei phat in sepai jalamkaipan aloite asol in ajah a, Pakai, hung kigimbol da tan, ajeh chu ka insung nahung lut ding hi kakilom poi. Hijeh a chu katahsa tah a nahenga hung dia jong kilom kisa lou kahi. Thu hin seitho jongle chun kasohpa chu dam jeng nante, athu hi isimdoh Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Chulai a Bible chu thusim chu seileu hen sao vintin, hijongle achomlam tah a ilahdoh nom u chu, sepai jalamkai ati tengle sepai neothem ahipon, officer lentah 100 chunga vaihom tina ahi. Aja sima vaihom ahin, ama hi Rome sepai a pang ahi. Ahinla ama vang hi Rome mite chu ahipon, Juda mi jong ahipon, Gentile mi ahi. Hiche sepai jalamkaipa hi Gentile mi ahin, nam noinung pen a kikoi mite ho, Rome ten jong avet nem u, Juda ten jong avet nem u. Hiche ho chu koi ho ham tile Gentile te ho ahi. Chidang namdang te tia title apeh u. Hiche a kona chu ama hung penga, tuni nikho a hi Rome lenggam kivaipohna lhingset noiya chu sepai jouse lah a son um pen le mon um pen sepai jalamkai khat hung hi ahi. Ahile ama hi itobang mi ham ti chu Bible a isimdoh u chu mi kineosah mi ahi ti chu imu uvin, chule ama hi Rome sepai ahin, Rome te in aventup pen chu Israel te ahin, Israel ten jong amuda pen chu Rome government ahi. Iti tale Rome government hi akiphulhu in Israel te hin lengvai pudem tia angal louva, Messiah, Messiah tia asapsap pau Jesu Christa hung vanga amu lou. Hiche kinepna nei puma, galdot puma aum jing lai u ahi. Ahile, hiche laiya sepai jalamkaipa hin itobang abol tam iti ahile, ama chu Rome mite sepai a apan vang chun, Rome te galmi chu Israel te ahin, Israel te dinga tahsa lama galmi te jong Rome te ahin. Ahinla ama chu Israel te melma government kivaipohna natong ahi vangin, amelma te chu avetda poi, ka inkote ho. Israel te, Juda te chu akhohsah in, akhohsah dan le angailut dan photchetna chun, Juda te houkhomna synagogue, houin sahna dinga jong pan alah ahi. Anei anga apohdoh a, Juda te Pathen houkhomna houbuh synagogue in mun sahdohna jong chu pan alah ahi ti chu imu ahi. Abana hiche gokiu chu hilouvin, aman hiche Juda te alungsetna bana, amaho Pathen hougut alungsetna bana chun anam jong alungset ti hi Bible a kimu ahi. Koitobang ham khat chun kalungset pennu chu a abom chan geiyin kalungset ati bang ahi. Ama hin Israel te, Juda te chu ipi lomlom hija chubanga angaina alungsetna ham. Athi, ajeh apol tamtah um ahi. Chuho jouse chu seileu hen, phat sottah lut intin, ahinla tunia ilahdoh nom u chu, hiche sepai jalamkaipa hi asohpa, sepai a pang, asot tolli a pangpa hi, ama chunga hi ngailutna sangtah anei ahi. Hiche sot tolli a pangpa Rome mite hi chu um ahi. Ahivanga ama Gentile mi khat in Rome mite khat, anoiya sepai a pang khat chu chubanga, sot tolli a nei khat chu chubanga angailut alungset chu, hiche chu thil kidang ahi. Thil kidang tah hiche sepai jalamkaipa kona ilahdoh nom u chu ahi. Hia chu thusima kona imudoh u chu ipi ham tile, khatna a, sepai jalamkai hin soh manlutah khat anei ahi. Hiche amani sohpa manlutah khat anei a, amani relationship chu gilah ahi. Amani relationship umdan, ahoidan, aphatdan chu Rome government in jong ahetphah lou, koimachan ahetphah lou ahi. Ahinla amani kikah a kingailutna khat chu ana um, thuguh khat ana um ahi. Hiche jeh a chu tunia sepai jalamkaipa hi, sepai jalamkai chu mun sangtah a kidoh a, tengle sol le ding sepai tamtah jong officer jong anei chu. Ahivanga tunia ama kineosah tah, hiche asohpa damdohna dinga Jesu Christa toh akimuto hi, hiche hi thil neo ahipoi ka insung mite ho. Achama hung kondoh jong ahipoi. Tunin inam sung uva ama dinmun tobang hin kium henlang hile ipi ikiti dem? Kei vang chu kakiletsah tei ding katahsan chu. Mi aja sim chunga vaihom khat kiti chu, iti dana soh ho dinga chu phat kipe thei ding ham kati. Ajen ding nurse, doctor dimset di chu. Ahivanga hiche sepai jalamkaipa hi nasatah a akhohsah a chu. Ajeh chu ipi hintem iti ahile, ama dinga sohpa hi manlutah ahi. Hiche amanlut dan chu aman bou ahetna, Rome government jong hetphah lou ahi. Hia chu ama dinga hi sohpa hi mi manlutah. Sohpa hin sepaipa, alamkaipa hi ajabol a, alamkaipa seiseina hi kitahtah a nunga, tengle galma tuma jong pang jinga, tengle galma tum teng jongle aji acha ding chan gei jong gel louva, asepai jalamkaipa solna chu kitahtah a kon jinga, ijemtia galmuna kathi dan tah ahijongle, kaji kacha ka insung chu kasepai jalamkaipa, ka boss pan eivetpeh nante ti chu tahsanna dihtah anei a, asepai jalamkaipa dinga hangsan tah a kiphal ahi chu. Hiche chu dinmun chu, hiche sohpa dinmun chu, sepai jalamkaipa chun ahet tah chu. Ahile phat hung che a chu, amapa hi dammo a, tahsa dammo, jalkhun a um a, thi dinga um ahi chu. Hia chu a-inkol loupu angailu ho jouse chu, jalkhun koma chu um uva athi ding aheitan ding angah uva, bol ding imacha anei talou, tohthei imacha anei talou chu. Hiche laitah chu sepai jalamkaipa chu kisalal a, ipi ti tam ati ahile, Pakai Jesu Christa hin mi jong, athi jong athoudoh in, anasa ana kongchat mo jong asudam je ti chu ana ja a, ana tahsan hita chu. Pakai toh ana kimu mong hijongle, Pakai Jesu Christa in ama kom tah chun counseling abol hijongle, Pakai Jesu Christa natoh chu aman jong ahetna, mi tamtah dam jong chu amu a, seitam ngailouva, thil lhung thilsoh, Jesu Christa natoh ho chu aman guhthima ana tahsan hi chu. Hiche atahsanna chu aman phongdoh hijongle, tunia asohpa chunga thi dinga jalkhun a dammo aum phat na chu, asohpa huhdohna dinga chu aman tha nei talou pi a, abol theina jouse kichai hi chu la. Sepai jalamkai ahi vanga chu, athahat a thilbol theina asohpa huhdoh joulou ding chu akihet behseh tah chu. Hiche phat na chu angailutna chu itile atahlang ding ham, angailutna tongdoh ding chu aman atoh joulou phat na chu Jesu Christa ageldoh chu. Pathen thangvah in umhen lang. Geldoh a, ama chu kingainem a sepai ho kile, Na, sepai ja lamkaipa Pu PS hile kati na. Gollhang ho, te, kapoi ve, ati mai thei chu. Vai hop ding chu. Che tau, che tau, ati mai thei chu. Kei jong, kahi a le kabol ding chu. Jesu kipah u chu gaman tem u, hin kailut u chu hi, sudam sah u te, ati mai thei chu. Kati mai thei chu. Ahivanga, akineosah dan chu. Ama chu Gentile mi hi, ami hina kihet chu. Jesu Christa chu Juda mi hi het chu. Chujeh a chu ama toh kimuto ding chun, kangaichat, kadeichat, kasohpa damdohna teitei ding hin. Keima kache sangin Juda mi sol lang, Jesu Christa nin sang thei inte ti atahsan hi chu. Hiche phat na chu Juda ho lamkai ho asol hi chu. Asol hi chu. Ahile, chea chu Juda ho lamkai ho chun Jesu Christa koma chu asei u ta chu. Amapa in nangeh hi, nahunga asohpa nasuhdampi ding hi, aman adeichat ahi. Hinge houhil, ama hi nakithopi dinga lomtah ahi. Ajeh chu aman ijat u, inam u angailu ati chu. Na, ijat u inam u angailun, Pathen na houkhomna ding synagogue jong aman eisahdohpi uve atia. Athilpha bol u chu Jesu Christa koma alhut ahi chu. Ahivanga amahon hiche chun athilpha bol u chu lhut jongle Jesu Christan sepai ja lamkaipa lungthim chu ana hetsah ahi chu, Pathen thangvah in um. Ahile, chua chu ipi ti tam? Amapa hung kipandoh ta chu. Pakai Jesu Christa hung kipandoh. Ani veina hi asepai ho asol kit ta chu. Houhil ho asol a, Pakai Jesu Christa amatah hung kipandoh, ahung jeng chu agel le, sepai ja lamkaipa chu kipah henlang thanom le kilom chu. Ahivanga ama chu kisunem in ahile, ama hina chu kihet intin, hiche phat na chu sepai ho chu ni vei sol kit na. Thu alhah hi chu. Pakai, ka in a hung lut ding, nahung lutna ding kei in hi alhing poi, nang lutna dingin alhing poi. Keima tah jong kahunga, nang toh kakimu ding, kei jong kalhing poi ti chu. Ahivanga Pakai tunin, nangma natahsa hung hi jongle, kasohpa chu dam hen natia le, dam jeng ding ahi tia tahsan chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia koiham, houlhacha natong, inam lamkai u. Anam damna ding, a insung damna ding, ahoubung damna dinga Pakai a kinemkhe tah a um a, Pakai in achunga vaihom ding, Pathen lhagao natoh theina dinga, ama hina jouse seplha thei ding nam lamkai koi inei uvem? Hiche hi giltah a igel diu hi, ka insung mite ho temna kahin nei ahin. Ahile chibai ladoh kit diu chu ipi ham tia le, sepai ja lamkaipa hi asohpa dinga manlu tah kit chu. Sohpa chu sepai ja lamkaipa dinga manlu tah ahi a, chutobanga chu asohpa dinga hung sepai ja lamkaipa chu manlu tah ahi chu. Ahile hichobanga chu asohpa damna dinga kisalala hibang sesuh ahi chu. Ahile Bible a hin sepai ja lamkai kiti thusim ho tamtah hi aumin. Hiche lah a kaga minphah pen um chu. Sepai ti teng ahile kivaihopna discipline noikhat na um, vetton thei tah ahi. Tahsa lama jong kiletsah kihoithosahna power choi hiu chu. Sunsun um a, gingin um ahiu chu. Ahivanga Pathen in amaho hi hoilai khat ma hi ana man nomna khat ana um ji chu. Tunin ilah uva hi sepai apang le pension ijat um uvem khat ga dam u ti kahet nom chu. Atam tho ve, aphachom tho ve na. Langa. Oh. Tu le tua chi jing nalai ma hi na. Sepai hangsan ne ma hi. Sepai hin ding dan ho hi igel a hile, hahsatna tamtah jong anei u chu. Ajeh chu discipline khou hi chu. Bible a sepai ja lamkai thusim ijat ham kija a. Amaho hin Pathen loupina hin aphondoh jing kei khat um u chu. Matthew bung 27 langa chu ivet na hile. Pakai Jesu Christa cross a khetbeh a um a chu, sepai ja lamkaipa toh atohkhompi hon angau hi chu. Ahile ginchat lou beh a chu Pakai Jesu Christa chu agel sang uva matah a haitan hi chu. Ahile hichepa hi Pathen chapa mong mong ahi tia, Pakai Jesu Christa Tahsa mi hina, heina hu alha tan a, tahsa thi mong mong e tia, ama hi Pathen chapa ahi tia, phongdoh masapen te chu sepai jalamkai chu. Na, akidan dan chu. I vetna hi. Eihon Mary ho, ipi ipi ham adang ho, seijui ho, isei vang uva chu kati. Bible chu phatecha i vetna hile. Hangsan tah a, ama hi Pathen chapa ahi tia phongdoh ho chu, sepai jalamkai hi chu. Mi hangsan te hiu chu amaho hi. Ahile, Pakai Jesu Christa gangchal in athi in, tengle athi chu ladoh a, along chu ladoh a, Joseph khut a pe ding tia thu jong chu hoiya kona Pilat in ajah ham tile, sepai jalamkai pa kona lah kit hi chu na. Hitobang chun solchah, Acts bung 10 lang chu i vetna hile, sepai jalamkai Cornelius kiti khat um kit chu. Cornelius sepai jalamkai pa hi itobang ham tile, ama hi Italy sepai jalamkai chu. Ahile ama hi hougut tah ahi kiti chu Bible a. Ama le insung mi hi aboncha Pathen ging te hi kit chu. Aban le miho thilpeh a hong phal tah hi kit chu ama hi. Abana Pathen a tao jing hi kit chu kati. Ahile Bible a jong sepai, ya, qualified, lhagao lama qualified tamtah um ahi. Ahile tunin, i nam sung uva jong, sepai ijat ham khat hi, Pathen a kipe a, tunia jong khut atun u chu la. Sepai tamtah ho hiche laiya, kineosah tah hung ding hi, lungput kheh suh dia hah tho ahi. Ahivang amaho lhagao nei jeh a hitobang a gel hung thei u chu. I sopau chu TD Paite na lou mo. Na. TD Paite jong hi ma, a pi ma, ma officer in, ma. Deputy Commander. Toh nai lou chu. Amel jong kamu kha lou, alim jong kahe lou. Ahivang hiche laiya, athilpha bol tamtah hi mu chu la. Pathen thangvah in um hen. A sepai hi chu. Commandant khat chu la. Ahile hitobanga, sepai hina sangtah, Pathen in dinmun sangtah akoi a, hiche laiya hi kimanchahna diu ho, ipi ipi carpet tile ipi ipi ahung boipi a, Pakai lhachate jong gift abol bol jing chu. Kidang kasah chu. Ama kamu lou vanga alungsung kamu chu, Pathen kathangvah e ama jal. Sepai ho chu, discipline jong hoi hintin, lhagao a jong discipline hoitah in maintain u chu, kipha lou ahi. IAS officer hon kipha e. Pastor houbung ho pa hon kipha jou poi. Kicheh cheh cheh ma hi u chu. Abang a, ana khat hung kicheh behseh le, i khah lal thu ya. Khatvei vei ko. Insunga jong kanun ahin pohdoh a, dingtang toutang, ajite, achate, ahin bolphah le ha e ti thu ya. Houbung sunga um tho ahi chu. Amahon in lamkai la, kimachal jing. Ahivang hoilai ham khat khong hi teng le. Boi ji chu. Speed breaker ho mu ji lou chu. Lai ka kichom jing ji chu. Speed breaker um lou phat le chu kihat jing. Kimachal jing. Itobang ken jong le kikal to ahi. Speed breaker amu thei ji hih uvin tin le. I khup thala kile di di ji chu. Tunia eiho jong i nam sung uva di dia, chulai insunga dinga jong. Army sepai officer lentah tah, Pathen he, Pathen a kipelha, Pathen a dinga akhut lhang jing ho, officer lentah tah inei jiuvin, Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu ama sepai jalamkai pa hin, asohpa asah lut tah hi, agel khoh a, ipi jeh ham tile, asohpa ding kitah tah hinkho aman tah jeh a chu. Aman jong ahina jouse chu alelhah a. Mihon, Rome mite hon, matna Juda te suhnem dinga, a Pathen u Messiah atipau jong ahilou sahna teitei dinga phong, hibanga lhangsap pa chun, kitim jou talouvin, asohpa damna dinga chu, Jesu kou dinga, Juda ho lamkai ho asol chu. Na, i vetna hile, itobang lom lom a, amani hi kingailu ahidem ti chu, i vetna hile, aman tam e. Hiche kingailutna chu, eiho jong, i nam sung uva hi, hiche muchi chu, i tudoh diu chu Pathen in adei jeh a tu chunga, o, ahung vil u bou chu. Hiche ngailutna chu. Ahile, hiche thusim a hi tahsan jong hi amanlut dan dan chu, tahsan manlu tah khat hi um ahi chu. Ajeh chu, sepai jalamkai pa tahsan chu. Pakai hung kigimbol dan. Ajeh chu ka insunga nahung lut ding hi kakilom poi ti chu. Ka tahsa tah a nahenga hung ding jong kei kalhing jou poi. Thun sei tho jongle chun kasohpa hi dam jeng ding ahi ti chu atahsanna hi alen in, amapa hin Jesu Christa hi apumpi a atahsan tina ahi chu. Atahsan tah jeh a chu tunia hi, o, ka government kanatohna, Rome government in jong i eilo jongle khohsa lou khop a chu, Pakai Jesu Christa chu angat na, Juda te ho jong amu engse ding ho chun kicha talou beh a, asohpa dam ding popo le Jesu Christa chu kimaitopi nge tia Jesu Christa akou hi chu. Ahile ipi jeh a akou jing ham tile, aman Jesu Christa chu ahetchen behseh a, Pathen chapa ahin, Pathen chapa ahi jeh a chu thil kidang na kidang tamtah atoh ahi ti chu amu chet jeh a tunia hi asohpa damna dinga hi kisalal hi chu. Ahile ama hin Jesu Christa atahsanna chu athu a, asei a, a-imang lou pi chu, atoh aumchan a avetsah a, anatoh a ahin vetdohsah hi chu. Abol thei sun chu ahin bol a, tunia aman Pakai Jesu Christa hi akou a, chua kona chu asohpa hin damna ana kimu hi chu. Ahile chuphat na chu ipi soh tam tia le, Jesu Christan jong sepai jalamkaipa tahsanna chu amu chet phat na Jesu Christan asei ta chu, kaseipeh nahiuve, Israel lah jong hitobang tahsan len kamudoh poi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile hiche hi tahsanna hi Pakai Jesu Christan Juda te Israel te hilna anei ta chu. Ama hi Gentile mi hi bouve. Nangho a dinga kahung a, nangho mi a dinga kahung a, nangho sima te a nanei lou vangin, hilanga chidang namdang te lah a khat, tahsan khat aume. Hiche ama tahsan hi Juda te sunga jong kimu ponte tia Pathen in alhangsap hi chu la. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche tahsan chu he Pathen in adei chu tunia. Tahsanna lhem meimei, eima changval meimei phatchomna ding le, ding le natohdoh jou lou ding tahsan chu Pathen in adei poi ka insung mite ho. Tunia a sepai jalamkaipa tahsan hi alen in aloupi. Hiche hi ineidoh theina diuva Pathen in thil kidang na kidang tah eitohpiu chu la, gal hi keiman kakou nau nahi bouve. Nagalmite akichon tai, kanungsol tai, gal hi ken kakhut a katuh tai ati chu la. Ijouse imacha, ijakai thil um ding jouse eiseipeh uva, asei khatcha afel umlou. Tua jong ahung lhung ding tamtah um nalai ka insung mite ho. Pathen in eivil nau jong kichai nailou. Atoh ding jong tamtah um nalai. Ahile, ipi jeh a tunia sepai jalamkaipa chun Pakai Jesu Christa chu chubang seh a chu atahsan ham iti ahile, aman Jesu Christa natoh chu ana muchen a, anatohna a kona chu aman ama hi Pathen chapa ahi ti chu ana het chu. Chutobanga chu Pakai in tunia a-o a eihung vil nau hi. Hiche lai muna eivil uva, a-o a eihoupi uva, ikhankho diu, nam khankho ding, lhagao khankho ding, tonsot a aman gou eikholpi ho ilo theina diu, ama lenggam a ilut theina diu le, vanmite toh ikiguijop theina diu le, leiset a um jongleu hen, vanmite umchan ithodoh theina diuva Pakai in a-o a eihung vil u bou chu. Hiche hi tunia hethem theilou a ium jeh uva hi, Pathen mi ngailutna hi inam u kinel bou tamna um ahi chu, ka insung mite ho. Jacob in natoh bei tahsan chu athisa e ti chu la. Tunia hi, Pakai ka Pathen katahsan e iti a, hiche itahsanna chu tunia sepai jalamkaipan ahina jouse alelha a, Jesu Christa toh kimutona dinga ahina jouse alelha, asohpa damna dinga akihambol banga hi, nang le kei jong hiche tahsan pa chu ikihambolpi uva, nangma lhagao damna ding, na insung damna ding, houbung damna ding, namsung damna dinga hiche kihambolna pa chu aumlouva ahile, ka insung mite ho, itahsan chu athisa e bou. Hiai sepai jalamkaipa hin, ama hi imacha hilouna kimu masat chu. Imacha kahipoi, kei hi imacha kahipoi. Kei hi sepai 100 chunga vaihom maimai kahi. Jesu Christa vang hi thil ijakai universe, leiset chung le anoi ijakai um jouse chunga vaihompa ahi ti chu amuchen chu. Tunia vang nang le kei dinmun khat a iga um maimai jongle Pathen kisimil chu la. Ila hei. Hoilai ham khat a Pathen in natun ham, mipin natun ham, nang le nang naga kikhansan ji ham, mo ma jongle, Pathen kisumil thei chu la. Tunin hiche sepai pa tabang hi, hileu hen, ipi ti dem. Phat khat a chu, eihon nam sepai hung um til lai dih dih chu. Amahon athanei nau ahin jih doh jiu chu. Amaho sanga akikhanglal chu. Thingnoi mi inkote. Thingnoi mi loipa ham khat chu. Kithoh jou lou hi chu. Aloipa meimei ban chu kiletsah a, mi suhnem gunset ding, mi chutnem gunset a got thei ahile, bo, tunia sepai ja lamkaipa akiletsah ding dan dan hi kati na. Tunia hi eihon inam u hi, Kukite hin Pathen hi thil jouse bol thei ti vang chu ihet thou chu. Ahivang itahsan jou tahtah lou piu. Ama thilbol theina hi, eiho chihna hetna chana hi, igolto uva, ikoi phat uva hi, tunia Pakai in a-o a ihung vil nau Pathen thuphon jong itahsan thei lou chu. Hiche chu tunia isei thu jong hipon, Pathen in lungsung ahetna ana seidoh sa hitabou chu. Ahile tunia hi, sepai ja lamkaipa kona ilahdoh thei u chu, tunia ama asohpa damna dinga ama a hina ana umpa chu mi kineosah ahin, abana ahong phal e, ahong phalna a chu Juda te khohsahna chang hi chu. Ama nong alo, asum le pai chu itlou pia, synagogue hou, Capernaum khoa, Juda te hou in sahdohna dinga anei nga ana tundoh chu. Ana todoh a, hiche chu Bible chu ivet na le Capernaum khoa synagogue muna chu, thilha vop khat Pakai Jesu Christan ana nodohna mun hi chu. Hiche lai chu, hiche thilha vop pa chu Pathen houkhomna muna chu hung nei phat na, hiche lai muna chu ama chun Jesu Christa vanga damna amu chu. Hilai chu sepai ja lamkaipa contribution jao chu hiche lai chu. Hiche hou in sahdohna chu sum le pai ana sen jeh a chu, ana kitundoh jeh a chu, hiche lai muna chu thilha vop pa chu hung lut kha hi chu. Jesu Christa toh hung kimu hi chu. Ama thilpha bol chu lhagao khat tahsa khat dong damdoh hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia sepai ja lamkaipa khut lhan hi aga um hi. Ungja kan sei banga chu, TD Paite jong khut alhan a, ama jong kei jong kakitilkhou chu. Ana toh a thilbol chu ho ata kitilkhouna phatah tamtah abol chu. Christian te chondan, thakhat, insung khat, pum khat ihi dan u, ama hin ana tahlang jing kei hi chu. Adang jong khut ilhan chu kei na chu kahetna chu. Hijongle ama sepai hi a chu kati. Sepai thu isei thu hin na. Hichun inam u hi tahsan kikop te hi. Tahsan kikop te, apa pastor hi jem khat na ji cha lungmong jing. I Pathen natoh u jong, houbung sunga chu pastor pa kivaipei pou le adang ho chu kho kisa lou na. Ama seisea chu kiche jing. Ahivanga tunia hi sepai ja lamkaipa hin asohpa hi atahsanna akikoppi dih poi. Ahin, sepai ja lamkaipa atahsanna ga, aga vang chun sohpa damna achang e, Pathen thangvah in um hen. Amen. Tunia chuti banga chu nang le kei nong Pakai Jesu Christa itahsanna a kona, hinkho namana, kineosah tah hinkho nama, hongphal tah hinkho namana, namite ding, nahoubunga ding, na insunga dinga, nangma lhagao hinkhoa dinga, Jesu Christa lunglhaina hinkho naman chu aga chun na insung jong achap nau ding, nahoubung jong achap nau ding, nam pumpi jong achap nau ding chu Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen in eiho a kona ga aumdohna dinga chu ihung vil u hi bou chu, ka insung mite ho. Eiho nam kiu hilou chu me. Hiche tahsan nau chu, Pathen itahsan nau chu, eiho a kona aga doh a, inam u chu achap nau teng le, vannoi pumpi a jong eiho hi, igau hi miten amu nai dinga Pathen in hiche muchi chu eitupi u hi chu. Hiche hetthem lou thu hi. Nikhat le hetthem thotho diu hi ka insung mite ho. Nikhat le vang Pakai in aseisa hi. Tunia chulai mun hetthem lou ho jong, ahetthemna diu nikho kateppeh nai ti chu. Amen. Ahinla hiche nikho hung lhun ding chu, itobanga hung lhung ding ham kahet lou pia. Nang le kei in ihet lou pia. Ichamai hung thei ding le phan tin. Mi khat in in kei tho le phan tin. Ambulance a hung kipolut jong le phan tin. Kipolut man louva jong i um thei u hi. Hijeh chun Pathen chu Pathen ahin. Chulai thuphong hi Pathen ahin. Lhagao na taitom kha ding bou chu kichat um ahi. Nangma na tahsan, na tahsan lou chu athupi behseh pon, na taitom kha ding chu kichat um ahi tuni. Abana, tunin, hiche sepai ja lamkai pa, koima chan aginchat lou pi chu la. Aginchat lou pen pau chu. Tunia, Jesu Christa ana tahsan a, ama tahsan vanga, asohpan damna amu chu. Pathen avelin thangvah in um hen lang. Alangkhat a, Bible a ginchat umtah seijui chu isei tauvin, ginchat umtah, ginchat umlou tah seijui khat jong ilahdoh diu ahi. Ginchat um a um, ginchat sanga ana phamo. Sepai je lamkai pa vang chu koima chan aginchat lou pia. Ahivanga Christa dinga jong sepai phatah ana hi chu. Na. Ahile hiche kalahdoh nom chu ginchat umtah seijui khat chu koi ham itia le ijah jing. Judas Iscariot. Koima chan adeilou. Tuchana imin kivo nau jong, Mark jong um ta, John jong dimset, Matthew jong um, Luke jong um, Judas Iscariot ta kimin vo ahi kium khalou. Ole ba. Pa hou neo hin chapa hi popo le Judas Iscariot kasah de ati kha. Katahsan poi. Koima cha amin jong kija nom lou. Kideilou ahi. Bible a hin kinoimang le ti jong inei mai thei. Ahivanga tununga nang le kei kihilna dinga thilsoh ngen chang bou chu ken kote ho. Hiche hi Judas Iscariot kiti chu Hebrew pao a dinga praise, thangvah tina ahi chu. Anu le apa hin ngaitah o, Pathen natong ding, Pathen lunglhaina hinkho mang dinga amin asempeh a, Judas Iscariot asah ahi chu. Ahivang tua hi, ama hi amin hi apohdoh jou talou pia na. Amin kisah dan toh kibang talou pi chu. John kiti pa chu overdose a thi ahi chu. Chutabang chu hi chu. Ama jong Judas Iscariot hi a, no, Pathen thangvah jing ding, ama kona min Pathen loupina amu ding pa chu, amin kisah dan toh kitoh talouva, a traitor. Mi johdoh ahung pang ahi chu na. Hiu chu nahi thei chu. Kei jong dinmun chong chu kahi thei chu. Ahile, ama hin hina phabep anei chu, Judas Iscariot hi. Ama hi seijui 12 lah a khat hi chu. Ama hi kilheng khel jong hilou pi ka insung mite ho. Pakai Jesu Christan Luke bung 6 lang chu ivet na ahile, mol chunga jan khovah aga tao a. Atao jou a chu, hunga seijui 12 alhen chu. Ahile, mistake hilou pia, lhenkhel hilou pia. Pakai Jesu Christa jan khovah atao a. Seijui 12 alhen neh lah chu. Aman criteria Pathen in asem ho jouse jong chu Judas Iscariot in ana nei hi chu, phat khat na chu. Ahile, eiho jong inam sung uva hi. Nam lamkai dinga, phat khat na hina chu ivet uva le phaisa uva ilhen u jong tamtah um ahi chu. Khonunga ilhen dan toh kitoh louva chon ji thu hi a. Hilai hi. Pathen in jong alhacha dinga phat khat na ana tun jong um thou chu. Khonunga Pathen atungpa asuhmil a, ama chamchama vai kihop khum jeh a boi jong kium thou ahi chu na. Inam sung uva hi, hitobang lamkai jong chu kium ahi. Ahile ipi jeh a seijui ho hi kilheng ahi dem? Ipi jeh a Judas Iscariot jong chu kilheng khalkhal ahi dem? Jesu toh umkhom jing dinga kilheng hi chu. Jesu umna chu, ama umna chu um dinga hi, aseijui ho chu dei chu ama ana lhen hi chu. Hia chulai la akoma um jing dinga adei lang chu Judas Iscariot ana jao chu. Abana Pathen lenggam, Jesu Christa ministry, chanvo, shareholder, hi dinga jong hi ana dei lhen hi chu. Hiche lai lah chu Judas Iscariot hung pang hi chu. Pathen phattheibohna, lhagao thilpeh, thilha sanga nodohna, tengle, ijakai Pathen lenggam kehletna dinga thaneina jouse Jesu Christan, hiche anei jouse jong chang dinga seijui 12 ana lhen, hiche ho jouse jong bol theina chang hi chu Judas Iscariot jong chu. Abana, seijui 12 hoi Jesu Christan, ama khel a thi ngam dinga hin akilhen hi chu. Judas Iscariot jong athi ngam lah a chu pang hi chu, phat khat na chu. Juda hon songa seli dinga ana gon u chu, John bung 16 langa hi, Pakai Jesu Christa hi, Juda ten songa seli teitei dinga hi agel uva ana hol u chu. Chulai tah chu Bethany khoa Mary le Martha sopipa Lazarus thi chu. Athi ahet phat na chu Jesu Christa hung che tei dinga kigong chu. Ahivang seijui kimkhat chun min songa seli ding nago a ipi ti ham o tiu chu. Ahivanga Pakai che teitei dinga um phat na chu, o, i Pakai pau che ding le eiho jong ama toh thikhom dingin cheu te tia seijui hon kipandoh uva Jesu Christa nung ajui chu. Chuvang chu Judas Iscariot jong jao chu. Thi ngam a dinga Jesu Christa jui tho. Ahile, tunia hi, Judas Iscariot chu Pakai Jesu Christa ama tah ana kilhen chu. Ahivanga, chan gei khat chu anun akhan jouse chu, seijui 11 ho umchan chu abona atho chu. Ahivanga ijakai Bible a kisei lou vanga chu, agei hena chu atumpi apohkeh thei ahile, ivet na ahile, hiche abol lele lai a jong chu, alungsung chu boi hi ding ta chu. Dei khat ko khat nei a chu, alem atho a, ahi, amin meimei a chu, Jesu Christa ana jui jong hi maithei chu. Tunia hi eiho jong inam sung uva hi, hitabang lhacha lamkai, nam lamkai kitam ahi chu. Tunin ka insung mite ho, houbung jong hi NGO khat tabang ingaito tahpi. Saya Theng, Saya Bo hi chu. Eiho jong chom hilou, eiho jong ibona houbung member ihi thotho chu kati. Ibon u hiu chu. Ahile, hiche NGO time a naitoh uva hoilang langa sponsor aum dem, inchen louchen, adang khat le, sum le pai sana dangka tamtah ilamdoh uvin, o, tahsa building in hon thupi tahtah itungdoh diu vem tiu iboipiu. Hiche ho lah a chu mihem a kihoithosahna hung um gam ta chu. Hiche phat na hi Pakai lhacha kisah ho jong kisit ta, tahsa lama pastor alam khat le evangelist hinge, mi toh ga kihet khatna dinga kikouna chu kinasia kagel pon. Reverend umdan chu kati. Reverend kiti ho. Specialist Reverend hung kiti din lai sung khat jou le. Aba le super specialist Reverend jong kiti mai thei. Chu chu mihem in ikisem thu ta chu. Ahivang kaseidoh nom chu, Jesun vang aseijui ho chu Reverend jong ati lou na. Evangelist, pastor ipi jong ati lou. Lhacha ati jing chu. Hiche lhacha ati chu Jesu Christan. Lhacha ati lah chu nang le kei jong ijao hi chu. Bona ama tahsan chate jouse chu lhacha akoi hi bou chu. Ken sung min. Hiche i mentality ho hi isumang lou uva le. Tunia Judas Iscariot banga hi inam pumpi uva dinga jong, nang jong, kei jong, ka insunga, ka houbung sunga, Judas Iscariot dinmun jong kahi thei chu. Nang jong nahi thei chu. England gam a houin ho jong, tun shopping mall, shopping complex a soh tai tiu chu, is Bible a. Phat khat na Pathen in, Pathen kipana thupha hung potdohna mun, munpi lang ho chu. Houin ho jong, bazar soh tai tia kisei chu. Alim ho jong, social media imu chu. Iti jat, iti jat nu chu. Tua hi eiho lah a hin pha pan pan ta chu. Pakai in asei chu la. Na gamsung sutheng tauvin. Sum theng le sum boh jong nalhe khen thei tapoi ti chu kipan hita chu me. Chu chu lou la hung che teng le ka insung mite ho. Houin a kikhom ding houin mu talou diu chu. Hiche sang chun hilanga. Kani lei lhou lang phachom jonte ti lungput hung pot di chu. Ka lainat khat chu khulanga amun nong seipong katin. Sadar Hills langa khatvei tour a kache nai. Mi khat houbung lamkai hin abutpi, abuipui uva ajo lou kei khat mai chu. Pastor pa toh kache tin, gakihoupi ti ta. Kache lhon le. Ipi sei a. Kei vang, Pastor pu, pa pu, paten, ngai lhon u. Kei vang chun, kani lei hi kalho meimei talou pi. Neh jong kaneh, hou jong kahou ahitai. As nasat dan. Ahivanga chulai khosunga um jeh chu houbung member khat jong chu kahi thou hi. Kei a chu damlou chu kani kajo a, houbung a chu soma khat phatecha tam thei pen a kapehdoh le, koiman eikham lou pi, khoh lou pi. Pastor ho hung teng jongle, kipa mana 1000 2000 sakhao kahet jing le. Kipa jeng u chu me. Kei jong kakipa, amaho jong kipa. Ati e. Kalainat kei chu la. Ahile tunin ven. Nangin kani lei nalhouvin, kani business nabolin, sum tamtah nanei jin. Naneh jong naneh, hou jong nahou. Ahitai. Ahile tunin. Nahin petna dinga nangaito thil ahin, tun. Nahinkho hi bei tale. Kani lei a nalhagao chu um dem. Kadoh chu. Upa pu chu ahile chun. Khonung ta lhagao thu tai a. Lhagao thu chu lhagao in kingaito te ve ta ti chu. Hichan geiya chu lungtah te hi tau chu. Igel a. Hia chu tunia hi. Hindan khotah inei u hi, ka insung mite ho. Veuvin Judas Iscariot jong chu. Jan an nukha aneh uva jong chu avei langa tou hi chu. Ama langa tou jong hilou pi, akoma jet ve nai cha cha tou di kichu jiu bou chu me. Ahivanga Judas Iscariot chu Jesu Christa koma nai cha tou thei hi chu. Hutile mo mi mi hilou ti nai chu. Seijui ho lah a jong anem pen ahipoi tina ahi chu. Abana sum ching a kipansah chu, sum ching ti chu min atahsan hi tina ahi chu la. Son um hi chu me. Kiloikhomna sum ching chu akitup pou a chun, ai, kimachalna um ahi chu. Ahile seijui ho lah a chu Matthew jong chu kaidong hi chu, tax collector chu. Ama hi accounting them tei di chu. Sumdong a pang hi ana. Tile financial statement che ding dan ho chu, cash inflow outflow chu athem tan di chu. Ahivang ama kipansah lou chu la. Judas Iscariot kipansah chu, apanmun hoi dan dan chu. Jesu Christa in regard apeh tina ahi chu, a post chu na, ahoi dan dan chu. Ahile, Matthew hin Bible a chun kisei pon hinla, lungsoh tua chu Judas Iscariot qualification chu aphah lou maithei chu. Hoilam khat a chu nehguh na bol lou maithei na, kitahsan lou hi ti chu. Ahile, hiche khang a chu gasei kit dinga, Juda ho jong hi, eiho jong, Kuki nam sunga jong phung le chang a kikhen tabang uva, Juda te jong kikhen u chu. Juda hi chi vang uva, Jews ahi vang uva, Galilee mi a um ho toh, Judea gam a um ho kikhen kit u chu. Galilee mi a um ho chu second class a gel uva, Judea gam a um ho chu first class a koi u chu. Juda first class. Galilee a um ho Juda second class chu. Ahile, Juda Iscariot hi Judea gam a kon hi kit chu. First class ahi, Juda lah a jong. Tonna hilou chu. Ahile ga ngaito leu chun hitabang panmun qualification sangtah anei chu. Hiti toh kilhon a chu seijui 12, Pakai Jesu Christa alhen lah a hung panga, seijui jousen chanlou, sum ching jong hi chu, nei ching a hung pang chu. Ahile tunia hi, hiche nei achinna a kona chu, lhepna ana chu hiti chu. Bible a ningkah kisei lou vanga, aguh a hi, ana kisihdoh jiji hiti dan chu. Ana guh jiji hi maithei chu. Ahile, pan nasatah alah vanga chu, tunia ka insung mite ho. Judas Iscariot in pan nasatah alah vanga, Pakai Jesu Christa angsung, Jesu Christa deina hong sunga chu pan ana lah lou chu. Alah kom vanga lungthoi puma hi pan ana lah. Ti muna hi chu. Mi 5000 vah vah nang chu, gajao di chu amau na, gajao hi chu. Ahile, chang lha le nga aval ho jong, basket a alah khom vang chu jao di chu. Aman adon vanga chu, hoilai a kisel don kajo dem ti abuipi maithei chu mai. Ajeh chu ama nei ching a pan jeh a chu, anei chingna a portfolio a panmun a kona chu Satan attack ani chu ka insung mite ho. Hichea hi ama phatchomna ding, changval phatchomna ding hi ahin kingaito jing hi chu. Ahile, hichea kona hi, ama hinkho hi, Jesu Christa nung ajui vanga, tahsa ajui a, lhagao a kikoimat thei talou tina ahi chu. Seijui 11 ho toh kivop vanga, alhen khom leng vang uva, lhagao a kikoimat thei talou, lungthim a kikoimat thei talou chu. Hitobanga chu ama apanmun chun, tunia hi, lhagao lenggam hi ajamsan kha ahi chu. Tunia nang le kei jong ipanmun u hi, ihina Pathen in ikoina hi, ikihetchet louva ahile. Hichea kona chu Satan pansa a, nangma lhagao mathahna jong chu thil chom in umte, na insung houbung sung inam sung jong chavei thei ahi katina ahi. Chihthei angai dan dan chu, chihthei ngai dan dan chu. Panmun, title, eikipe ho hi, choi kisahpi thei hipoi kati chu. Hia chu, Thuphon in eiseipeh u chu la, lamkai dinga kalhen ho chu, hinna lekhabu a amin kajihlut masa ji ahi ti chu. Tunia nang le kei nabuipi ding, kabuipi ding chu, hiche title nanei, panmun naneina kona chu, o, nageldoh ding le kageldoh ding chu, hinna lekhabu a hi kamin um hinam. Kidelete kha tam, hol jiji ngai chu. Hiche panmun chu kihoithosahpi tengle, Judas Iscariot banga chu, Jesu toh alhat khom vanga, nakigamla chu. Tunin houin kai jongle chun, Jesu vaihomna noiya naum uva le phachom lou. Tunin missionary lamkhat le pastor, evangelist, houbung upa kei tin, Pathen natong jongle, Pathen hung sunga chu um louva le, Pathen in ahet phah lou tina ahi. Hichu thil khohtah ahi. Hia chu Judas Iscariot banga chu, polama vet dinga thilpha tamtah tong dan a aum vanga chu, Pathen lampi in ho kha lou ahi. Hiche hinkho, lhagao hinkho hi, iche khel thei u ahi. John bung 12 langa chu ivet na le, Bethany khoa che uva chu, Mary kiti nun, nard thao namtui a Jesu Christa keng ahin sil chu la, alungthim cha chu hung kihe ta chu la na, Judas Iscariot. Kate, ipi bola chuchu, angol hi a, chuchu mo sun la ham. Kijoh hen lang, sum kiso hen lang, chaga genthei ho kivah le phajo ding ati chu la, Judas chu chi chi hel chu. Seijui dang hon agel doh lou pi a. Judas kivah vang a lungthim a chu, agilou pa Diabol Satan in achunga vaihom dan ta chu la. Ahile Pakai Jesu Christa na seijui ho, khat le khat akingailut uva, thilpha kibolpi na diuva, vetsahna dinga akeng asil chu. Judas keng jong asil chu Jesu Christa. Adang ho jouse chu Jesu Christa na keng asil uva chu, akeng lei lei theng hilou pi, alungsung u jong abona theng, asot theng. Judas vang akeng atheng in alungthim atheng poi. Ka insung mite. Hitabang pohlal pohgih chu nang le kei a jong um thei hi chu tunia hi. Tunia hiche lai mun a iche khom nau, itao khomna jeng uva jong hi, panmun jat chom chom inei u chu. Pakai in chilai a conduct dinga ngen si loi, taona mang dinga ngen si loi, Pathen thusei dinga ngen si loi, teng le anei anga toh dinga ngen si loi, teng le atha jung pudoh dinga ngen si loi, panmun jat chom chom eigotpi uva Pathen in hiche lai a kiphonna hi eimanchah soh kei u hi chu. Hiche namanchahna, imanchahna uva napanmun a kona chu agilou pan hiche lai taokhomna mun hi sukeh ding le suboh dinga hi nang chunga chu hung pansa thei chu ka insung mite ho. Hiche uva iche thei lou uva le hiche lai mun jodoh a nang le kei ipan thei ahi. Judas a kona imudoh chu hiche chu ahi. Hichun tunin ka insung mite ho, lunggil tah a igel uva, hiche lhagao hinkho inei, lhagao lampi ijot uva hi, chingthei tah a hinkho iman lou uva le, tunia hi. Min agin a ginchat chu la. Pakai Jesu Christa tahsan tah lhen hi chu la. Ginchat um tah seijui hi chu la. Sepai ja lamkai pa chu ginchat umlou tah khat hi chu la. Tunia hi ginchat um tah Judas Iscariot chu manmo, man theilou chu hi chu achaina. Chutobanga chu tunia hi nang le kei jong hoiche joh chu ihi diu ham? Na insung vai nahopna, houbung sunga vai nahopna, nam lamkai nahina, teng le lhagao mangthai ho ding, huhdoh dinga nakalsonna tunia hi. Nahin dan, nanun dan, nakhan dan chu lhagao lam mitvetna vet dinga chu hoiche joh chu nahi ding ham? Ole min son tah nei a, min, o pastor pa, o reverend pa tia amu a, asunga imacha nahilou. Jesu Christa toh kikoimat lou nahi kha ding ham? Ahilou uva le, mite hon aginchat lou, o ama khu tahsa lam thu bou khu me, sepai hi bou khu me, ngol ding, imacha hilou ding tia agel. Ahivanga lungsunga ngailutna Jesu Christa toh nakimu a, Jesu Christa tahsan a, ama jal a asohpa dam banga chu tunia hi. Pakai a nakinei ngai kingai nem a, Pakai a nakineosah a, nahina jouse, napanmunna jouse, nalelha a, nadinmun jouse chu nalunga nakou louva, Jesu Christa anga kineosahna naum le, sepai ja lamkai pa banga na insung dam ding. Nahoubung sung dam ding. Inam sung u dam ding. Tunin lamkai tamtah aume, sepai ja lamkai tabanga, sepai ja lamkai pa banga, lungthim lungput nei dinga Pathen in eikou u ahi ti hi iseidoh nom e. Tunin, avel a iseidoh nom u chu, Judas Iscariot vang chu, hitia lungthim ahin kou a, Jesu Christa nung ahin jui a, seijui 11 ho toh hung kipol uva chu, John bung 13 a ivet u chu, hitia kisei chu la. Hicheng hi aseiyin, Jesu alunggim behseh in ahettohsah in, kichen tah a kaseipeh nahiuve, nalah uva khat eipedoh a pang ding ahi, tia ana sei chu. Hiche asei petpet na chu ipi ti tam tile, Judas Iscariot in akiloikhomnau chu adalhah a potdoh ahi chu. Tahsa potdoh keu hitalou pi, sotna pat a lhagao a ana potdohsa hita chu ka insung mite. Tunin Pathen na katongin, houbung lamkai kahin, haosa kahin, alam khat le, nam lamkai kahin, tia ikisei vang uva, tunia hi. Mi mu dingin apha tabangin um jongleu hen, lhagao mit le Pathen mit a chu, sotna pat a Pathen in ilungsung u ana hetna, kigamla tah a hinkho naman theinau jong um thei ahi. Hia chu Paul in, eihon vang hin dan khoh tah khat inei uve, iti pau hi. Pathen in eitunnau, eingensenau, nachunga mopohna umna chu nangin, Napoh dan le ting le panmun chu phatecha nakisem lou va ahile, agilou pa naphuh lhu teitei ding ahi. Nang nalhuh teng le na insung jong lhu ding ahi. Inam pumpi jong lhu thei ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Achaina langa iseidoh nom u ahi. Kuki chate jong Pakai kouna aw hi ijah uva, ikikhelsah soh diu hi Pakai in adei ahi tunin. Hia chu tunia hi alim amel meimei a itho jeh uva hi, lunggil tah a Pathen chu ina nei khah lou, lunggil tah a tu chunga thil hung thilsoh jong Pakai ido khah lou jeh uva, chihna themna a ikan khom tah jeh uva hi tunia hi, chilai hi mel kikim thei nailou, itaonau aw cheng jong thakhat a long thei nailou hi ka insung mite ho. Hiche Pakai in eikounau aw hi kile thei hi. Judas Iscariot achaina tumpi pohkeh hi ka insung mite ho. Hiche lai muna thil hung thilsoh hi. Tuni chana, ni 600 val ta, hitobanga aniseh a tao hi koi nam um kha a. Ahile hiche lai kiphong hi bol thu ahi a, lhagao gilou engse, thilha lengte kichepna hile, Pathen in amite kaicha vei dinga chu thilha lengte chance apeh ding ham? Tunia Pathen in thil kidang na kidang tamtah eitohpeh uva, jong isopipa uvin adamna phon chu la, jou thu ham ahile chu. Hiche lai muna Pathen in aloupina eivetsah u chu la. Hia chu sepai ja lamkai pa Jesu Christa in anatoh aloupina amu jeh a atahsan jeng chu. Chutobanga chu tunia hin natah te, lungchang khoh te, louchal te hi jeh uva Pathen in athu meimei hitalouva, practical a eivetsah u chu la. Hia chu tunia nangma tahsa chunga, nachamo a, lhagao gilou engse kichepna nahin nei ding phat chu, nanga khoh khoh ngai ham? Chua hung in lang, Pathen phatna ho hi hung sim in lang. Chua chun ven. Hiche hipoi, iti uva ahile. Kihouto ute. Chulai thuphong hi no ute. Inodoh jou uvam veu hite. Hichun jing nikho a Pakai in aw a hung vil kit diu hita chu. Tunin. Judas Iscariot banga Pathen na natoh kha le, ka insung mite ho, kigel phau hite. Tunin sepai ja lamkai pa bang lungchang pu hitin, jing nikho le, tunia, hiche lai muna thil kidang bol, aloupina phongdoh jing, hatchungnung Pathen in a-aw a hung vil diu, a-aw ngai dingin hung kalson cheh dingin, tunia kalhachat chankhompi ho, kanu kapa, kasopi kanao, kanam deilhen insung mite ho jouse Pakai mina temna kahin nei ahi. Tunia jinga Pakai in a-aw a eivil diu thil kidang, inam sung uva kivaihomna jong eiseipeh mai thei uhi. Thil kidang tamtah hi eiseipeh diu ahi. Hiche ngaikhom dinga hi ihung soh teitei diuva avel vel a Pakai mina temna kahin nei ahi. Hichun tuni hin insung johdoh minu mipa hikha nate. Houbung johdoh houbung lamkai hikha nate, ka insung mite ho. Nam johdoh lamkai hikha nate. Hiche ho hikha louna diuvin tunin kisih in Pakai bel u hitin, idinmun u hi nung vet kit u hite, nache toh hinam, Pathen hung sunga chu nadin hinam, tunin kiveu hite. Tunia iseidoh nom u achaina a, Pathen houlou sanga, Pathen alhema houkhah ding kichat um jo ahi. Lungheilou, kisih lou sanga, tivun tho chana kisihna, lungthim giltah hilou, skin deep atiu sapten. Lungheilou, kisih lou sanga, tivun tho meimei a kisihna nei ho chu hamse jo ding ahi. Seijui hilou sanga, seijui lhem hikhah ding chu kichat um jo ahi. Ajeh chu ihou Pathen hi atah ahin, ama atah ahi jeh a chu, Bible a ijah jing bang uva, Pathen chu lhagao ahin, ama houten ama hina lhagao a ahou ding ati jeh a chu. Tunia ihou Pathen hi lhagao ahi jeh a chu, hiche lhagao vona chu ikivan lou uva, sepai ja lamkaipa lungsung lungthim banga chu Pathen hi ijui lou uva ahile, Pathen lunghanna tamtah ikiluilut khah diu ahi. Achaina a, Judas hinkhoa kona ichih thei uva, sepai ja lamkaipa banga hi ihinau dinmun jouse pailha a, insung le houbung nam sunga dinga idam theina diuva kingainem tah a, Pathen ibel diu hi, Pathen in eideisah u ahi ti hi iseidoh nom ahin, Pathen ngailutna hi tui banga long ahin, hiche tui chu alon teng le tui alon dimna hi mun sang lai lai a along pon, mun nem lai lai a along ahi. Mun nem lai ho chu ahung dim jou teng le hung kilhit sanga, mun sang tahtah jong hung chup ji ahi bouve. Hichun tunia hi, Pakai mi ngailutna chu tunia, a-o a hung vil nau, angailutna, o chenga ikou nau ho, alonlut theina dinga chu, nang le kei hi mun nem pen a ina um angai e. Nanga um Babel insang banga sang tahtah ho, banglai sang tahtah kigen ho, Jericho kulpi banga tahsa lama kisonpi thei tahtah ho chu, nanga um pa chu nagin nasuhchim louva, Pakai nakou va, Pakai a nakipeh lhah louva, kakipeh lhah louva le, Pakai in ijat in a-o in vel tamtah ivil jongle, najah thei lou ding. Hichun tunin ka insung mite ho, nam sunga alen jo ding kichu hilouvin, Christa maiya aneo pen hidingin kichu jo hite tunin. Hiche tahsa lama ikichu jeh uvin ikichu khel gam tauve. Pathen in namanchah mong hinam, lhacha dinmun a chu naum chu Pathen ngense mong nahinam kikholin. Nang jong nam lamkai a, nam sepai lamkai napan chu ngense mong nahinam kikholin. Nang jong gam chuti napoh a, haosa lhanga haosa kahi nati, hiche lhanga haosa dinga chu Pathen in natun mong hinam kigel phan. Ahile Pathen lunglhaina natoh hinam ti chu ikigel diu hi Pathen in adeisah ahi. Chutia chu kigeldoh thei teng uva, sepai ja lamkai pa banga chu kineosahna hinkho iman thei teng ule, inam u hi pa banga lun ding. Pathen lengvaihopna chu inam uva aum teng ahile, acham louva tunia ikithetkhel na ho jouseu Pathen in lamang intin, Pathen vanmite toh kiguijop ma eikoi bang uva hi, leiset a hin sung uva hi, vanmite umchan thodoh them pente, vannoi mite, tengle vanmite toh Pathen vahchoi la othonga sakhomte nam mite chu vannoi in ihet diu ahi. Insung. Hichan chu Bible a kona houlimna iseiu hintin, taona iman diu. Itaona diuva hin, jing nikho a Pakai in a-o a ihung vilna diuva, tunia hethei nailou ho, lhagao nakhang ipi nasuhmo ham, lhagao nakhang sip ho, sutan ho, sutang ho, hiche ho jouse taona mitlhi a isem ho diu ahi. Inam sung uva thil lhung jong asang cheh, khoh cheh, khoh cheh. Nang le kei jong itaona speed hi khel u ngai, ka insung mite ho. Nidanga mitlhi vat khat nasen a le tunia vat ni vat thum nasen angai e. Mitlhi tui itam sen cheh cheh u ngai e Pathen natohna dinga. Hichun inam sung uva haosa ho ahin, nam lamkai ho ahin, tengle houlhacha natong ho ahin, bonchauva hiche lhagao nakhang inei uva jing nikho a Pakai in a-o ngainom umtah eihoupi nadiu, o ijah thei tei nadiuva, na kidang tah, thil kidang tah, aman ihung vil teng ule, vantil gilou engse ho genthei a aum bangin tuni hiche lai mun dem a taitom ho jong Pathen in hitia chu akoi a, hilang gelkhohna lungchang anei theina dingin taopeh ute, ka insung mite. Hiche ding chun lungna chimtah in tao hitin, tengle Pathen in ihung vil ding jeh uvin Pathen koma kipa thu sei u hitin, tengle achaina pen a hiche ho jouse hi ipi jeh a ibol u ham, Pathen in agon ham tia le, lhagao mangthai ding ihuhdoh theina diu le, inam uva hi thina lam jona, damun lam jona che ho inung kou theina diuva Pathen in eikou nau o hi, eihon jong Pathen na ithum kit uva, lhagao mangthai ding atam thei pen a inam sung uva hung kile theina dingin taona ana mang u hite ti chu seidoh nom ahin. O loupi pen, Hallelujah ti sao hitin, sah chai chai le taona item kiphong ho chu geldoh utin, lungna chimtah in tao hitin, tao chaina hi Pastor Ngamlun in ihin manpiu le, tuni iphat chaina jong hung hitante. Pakai. Kakipah e. Nei ngailut jiu hi kakipah e. Keiho jong bon kingailu thei lou a tuni chan nei ngailut uva. Phat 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 lemchang nei peh uva. Tunia jong nakom kahin belkhom uva. Na in nakipana thupha thugil tah a nalhachapu un ahin simphongin, Pakai, chuho jouse hi keihon, haosan jong, upa in jong, nam lamkai in jong, houlhachan jong, Pakai, katoh dan cheu kivetchilna le kamopohna jouseu muchetna kanei theina diuvin, Pakai, nangman nathu phattheiboh inlang, kakimanchah nau sunga suhkhel le bolkhel, seikhel, ngaidan aum le Pakai, lungset tah in agilou pat aman louna ding neilah mangpeh un. Kasei khah ho, kasah khah ho, kabol khah ho, kanam pumpi uva dingin damna le phatthei channa vang neibohpeh tauvin tin Pakai Jesu min kahung tao jouvin ahi. Jing nikho le ina pondoh ma bang uvin, pung 5 makhai le Pathen vahchoi la ina sah khom pan diu ahi. Nilhah lang ahi toh lhonin, muntina, mundanga mi jong hung tam ding tahsan aumin, niseh a taona mei ti khom ho, keiho jong matah a kisa khol a, amun in majut uva, alailung, chulai mun sung chang thei dingin kigou cheh ute tia, avel a hetsahna le tipna kanei nahiuve. Hello, hello.